Tre Raadio 97,0 megahertsi Virumaal esitleb 4. juunil Kadrina lauluväljakul Tre Raadio suve avapidu 2022. Kontserdi annavad Terminaator, Marju Länik, Renate, Bad Art ning erikülaline Hunt. Koha peal avatud baarid ja grillmeistrite ala. Lastele tasuta batuut ja erinevad tasulised attraktsioonid. Soodushinnaga piletid saadava piletilevist ja tre.ee kodulehelt. Kõigi eelmüügi piletiostjate vahel läheb loosi iPhone 13 arvutitargalt. Lisainfo tre.ee.